Hello everybody. So welcome to my channel We Learn Languages. Today I also have a new lesson for you to learn. Our lesson is lesson 34 about the word สมควร Okay, the word สมควร it mean fairly or properly. Okay, here we go through it now. Lesson 34 สมควร fairly properly words แจ้ง clearly แจ้ง clearly ยาก difficult hard tough ยาก difficult hard tough อธิบาย explain อธิบาย explain สมควร properly สมควร properly ละเอียด thoroughly in detail ละเอียด thoroughly in detail เหียนดี to study well เหียนดี to study well เหียนแก๊ง to study smart เหียนแก๊ง to study smart เมา drunk ม้วน enjoyable ม้วน enjoyable sentences เรากินเหล้าเบียร์3แก้วเราเมาสมควรเรากินเหล้าเบียร์3แก้วเราเมาสมควร He drank 3 bottles of beer. He was fairly drunk. เรากินเหล้าเบียร์3แก้วเราเมาสมควร He drank 3 bottles of beer. He was fairly drunk. แล้ว he กินเหล้าเบียร์ drank beer 3แก้ว 3 bottles แล้ว he เมา drunk สมควร fairly แล้วขับรถไวสมควร แล้วขับรถไวสมควร He drive fairly fast แล้วขับรถไวสมควร He drive fairly fast แล้ว he ขับรถ drive ไว fast สมควร fairly เจ้าอธิบายบ่ละเอียด Your explanations aren't very thorough เจ้าอธิบายบ่ละเอียด Your explanations aren't very thorough เจ้าอธิบาย Your explanation บ่ aren't ละเอียด thorough แล้วลอยน้ำเก่งสมควรแล้วลอยน้ำ
แกงสุมควร He is very good at swimming ลาวลอยน้ำแกงสุมควร He is very good at swimming ลาว He ลอยน้ำ swimming แกง is good at สุมควร very เล่าเว้าภาษาอังกฤษดีสมควรเล่าเว้าภาษาอังกฤษดีสมควร She speaks English very good เล่าเว้าภาษาอังกฤษดีสมควร She speaks English very good ลาว She เว้า speak ภาษาอังกฤษ English ดี good สมควร very ติดต่อกับผู้นั้นบ่ยากปานใดติดต่อกับผู้นั้นบ่ยากปานใด It's not very difficult to contact that person ติดต่อกับผู้นั้นบ่ยากปานใดIt's not very difficult to contact that person ติดต่อ to contact ผู้นั้น that person บ่ยากปานใด not very difficult เจ้าพิมพ์หนังสือเก่งสมควรเจ้าพิมพ์หนังสือเก่งสมควร You are very good at typing เจ้าพิมพ์หนังสือเก่งสมควร You are very good at typing เจ้า You พิมพ์หนังสือ typing แกง are good at สมควร very conversation เล่าเว้าภาษาอังกฤษแจ้งบ่เล่าเว้าภาษาอังกฤษแจ้งบ่ Does he speak English clearly เล่าเว้าภาษาอังกฤษแจ้งบ่ Does he speak English clearly เล่า he เว้าภาษาอังกฤษ speak English แจ้งบ่ clearly โดยเล่าเว้าแจ้งสมควรโดยเล่าเว้าแจ้งสมควร Yes he speaks very clearly โดยเล่าเว้าแจ้งสมควร Yes he speaks very clearly โดย Yes เล่า he เว้า speak แจ้ง clearly สมควร fairly ลาวอ่านไวปานใดลาวอ่านไวปานใด How fast does he read ลาวอ่านไวปานใด How fast does he read ลาว he อ่าน read ไวปานใด How fast ลาวอ่านไวสมควรลาวอ่านไวสมควร He reads very fast ลาวอ่านไวสมควร He reads very fast ลาว He อ่านไว read fast สมควร fairly ลูกเจ้าเรียนเก่งบ่ลูกเจ้าเรียนเก่งบ่ Is your child learning smart
ลูกเจ้าเรียนเก่งบ่ Is your child learning smart ลูกเจ้า Your child เรียน learning เก่ง smart เราเรียนเก่งสมควรอยู่เราเรียนเก่งสมควรอยู่ He's learning fairly smart เราเรียนเก่งสมควรอยู่ He's learning fairly smart เรา he เรียน learning เก่งสมควร fairly smart Okay, right now here are some notes you have to learn more about the word สมควร Okay, the word สมควร mean suitably, properly, fairly. The word สมควร is used after the stative verbs to indicate a degree which is neither more nor less. For example, เราอ่านไว้สมควรเราอ่านไว้สมควร The word สมควร here it mean fairly. We translate he reads fairly fast. The word สมควร it mean that not not fast or not slow. Okay, why สมควร is mean like this mean he reads not fast or not slow. Okay, why สมควร mean fairly fast. เพลงนี้ม่วนสมควรเพลงนี้ม่วนสมควร This song is fairly enjoyable. Okay, สมควร fairly ม่วนสมควร fairly enjoyable ลาวเว้าดังสมควรลาวเว้าดังสมควร He speak fairly loud. Okay, ดังสมควร mean fairly loud. Okay, the second point is the word nhak. The word nhak means difficult. It's occurred after the action verb to indicate the difficulties of that action. For example, อธิบายยากอธิบายยาก mean it's difficult to explain. ย่างยากย่างยาก it's difficult to walk. อ่านยากอ่านยาก it's difficult to read. Okay, อธิบาย it mean explain. When we put the word nhak after it, it mean that that's action to show the difficulty. Okay, that action to show the difficulty. อธิบายอธิบายยาก mean explain difficult. Okay, ย่างย่าง mean walk. When we put the word nhak after yang, it means difficult to walk. Okay, อ่านยากอ่านยากอ่าน mean to read. ยาก mean difficult. อ่านยาก mean it's difficult to read. That's all my lesson today. I would like to say thank you for viewing my video's lesson. If you think that it's very helpful, please share it and subscribe my channel for more lessons. Thanks in advance. Bye bye. See you again.